kadok wepan same kadom pajir lo bangso lamarja nong litum Sonia case Aputhak Chethan nang isi bangke Nikki Bhatia case isi bangke Nishchit case la Sonia case tame tangka joini si alang litum pran ended lo Nikki Bhatia case bangela son lo alang li inodaro so Ningkan inkoira nerkep 28 years alang li penan ke dotang 9 years ni do pulo Ningkan sirkep ne do pulo sitame non alam kiklang bangela son lo apenan Lapenke anipi kadokawe cerapa kalang lipan kerasin ne petrol ne mekicho son pisitok monlo dunglun mat mekai chok kimang humeme Lapenke ke phere me alam ngela lo hala suhut Asopo Athengno mansi mekai pichok lo Asopo same do elo bangso Asopo Ningkan trok ne do lo hala so Athengno mansi ardeb lo theng lo chok lo apike dunglun lo kerasin petrol ne pine dunglun lo apike mekai chok lo Nikki Bhati alang li penan ke do 2016 na Ningkan lo Lapenke alang li penan men lake Vipin Bhati puhan lo alang li tum kicheng siang ko ke chemisen lo mate thangnat ka siksak satame ave lo same api bangke pinso a family tum nat bang alang li tum ison dori amen pen alang li tum hang bom na son lo Lapenke Nikki a family mate bangso arlo so bang a family a hema sor tumang same alang itum pachika ke deji Aphan la Vipin mate pinso tuma family kopi make hangke pilap titilo kopi pilo alang li tumphan kipitang mate bangso apin so tuman kopi piason no kipitang lo protangte Scorpio stami pielo lata top model pusiplo Scorpio SUV SUV Lapenke bullet a motorcycle stami hanglo hala so a bullet a motorcycle semen nam pitiatlo la chota kalilang kangton lo mapukalilang 36 lakhs atangka stame hanglo Lapende da pige Mercedes agari nang pinon kalilo pulo nangte 60 lakhs atangka nang pinon pulo arlo so family pan laan si ke hanglo alai to semai konat pen si pithek pelan bangke lasi Ningkan sirkep an ke Nikki bangke apenan matela hadak a family tumben kachenek bangke alang li cicak nang lopo Nikki alang li akai long ning karong nang ji lar bangke alang li kai kes tame ning duk ning oi pen sidolo sitame la an kisung angbong stame alang li chechak det lo Nikki aning ke hang bangke lalo alang li akimang bangke lalo isi beauty parlor a business claim ji pulo la bangke alang li reels ka selam stame aning hang pik pu alang li ning ke parong pik pu sitame lapunat apenan bang Vipin bang labang solam kaning hang hepin Vipin apiso mate Nikki alang li beauty parlor a business ki claim di tho reels ke salam di tho lai bang ke support a Vipin aning parong long lipin lo amut piala mang ke lalo ele to matha sinang ele to ning ke hang son mang ke claim pon long lidet lapin ke lapuna tangka bang ke kai ke stame na hang lem det lo pulo tangte ele to koson si matha ji 21st August 2025 halamang soarni lo kai ke ason Vipin bang alang lipiso Nikki Aphan theng chok lo ardeb lo lapin ke meki cho son dungnunun de lo amar si lighter pen mekai cho ihin kad lo Nikki bang sitame bang so ame ke thipi ga jok alang li apran ma ke jok jedet lo alang li hadak masi apran nam chilo kebang humeme naila mang ke hadak alang li tum Asopo Ningkan trok ne anwalang alang li thengno si lai kado ka vis tame klem lo labin ke bang so also news media long tame ningje lo bang solam than lo ne pai phan ke untik theng lo ardeb lo apike mekai chok bolo lasili to matha sinang Asopo Athengno mat Apei phan mekai chok bangso so aning arlo kupilo ke matha je lavende ke matha koson si matha po bangso so akai ding pisame hala so lamange tingni unilo bangso video viral de lo social media long viral de lo nili bangso video long kenang paklang pon pelo stamina nitum search lo plo tangte thek ponongji bangso mekai chok a video stamedo labenke Nikki Aphan ke thank ke chok a video an stamedo bangso a video social media long stame viral de lo lapenke police tum hadak dam si investigation dam lo lapenke Vipin Bhati phan mangke nep ingnang ponchek lo lapenke hadak custody pen ke kaji pasi bori lopu amat si police tum hele pen alang li aking mangke ablak lo lapen dedapi alang li tum hala ani pi phan stame nep ingnang pon lo
Dayawati pune pine ani pia men mangke Lapenke hala Vipin akorte Ruhit pu hala pan same neping nang konchek isi alam litum Chethan sinang Nikki Lapenke alang li korte kanchan alang litum hem isi long si le raped lo Nikki bangke Vipin pan dolo Lapenke Vipin abong Ruhit pan bang sia la kanchan mangke dolo alang litum idon ved hem si le lo Vipin apo alang li bangke kajui pusipulo alang li men lake Satyavir Bhati pusipulo Nikki afimli panjong silitum langlo plutang te alang litum ning oi ning duglo Lapenke media Athengno semen ning jelo la Vipin a family tum ko PPC alang litum pan kidiman ma un an ke pilo pusipulo Samela Vipin Lapenke a family tum alang li supi pan bangke party lo pola si justice nang ji polo alang li pan Vipin pan party vek nang ji polo Lapenke a hem same bulldozer a hem same tharli dam nang ji pusi demand pono elitum charjume me thaiji sarkar pen matela Indian Alu mate aron pen lahaya hinat kangsa ve mapu lahaya aron an stame dolo langnam lo plutang te thekdam long ji ho the Dowry Prohibition Act 1961 hadaksi tok daklo illegal dowry dolo plutang te a case doji Lapenke ne nang vekji Lapenke 7 years tame hemkang sam dona kok ta thek aron bangi mesen san lo Lapenke aron ke ajat a crime mate ajat ki chok cheke claim phan an stame dolo stame non pus tame Athengno ason ke klang bangke jun ne pleng ne ason bang phan ka cholang rem la bang so case tame dolo same non pus tame ani bang same li tumar ju pon no Lapenke non son tangka joine prejam bang so dowry a joine stame pran ko ane dam no penan al sutum apran dam nanglo India long stame non puta ington pono ne aron same sodak lo stame non pus tame ington pono ne la ko people of lutang de la ke society tum iri Munitum ratum kima thakiri damde aposila so alamangke dokok titilo jongsi kadokovic name bangso dowry system ang pathi thei posonte lahailam klang kinde jipolo asiri tum thekdam longji iritum Karbi tum longmangke avidat haiji mine mate dokok haiji mine stame kengsang atum pangri pangdon along bangke iritum thekdam longji alang litum abuyang som dowry kilodu samitum thekponongji Ase pharba ke mesen ojong se pichom men same kroidelo plutang de lake chok los tame bangso dowry ke long lepen alam pathe rutiti bangsi chok se dedi lo lasi ajara khai dum same la banglang paminang ji jong si pene assistant bang jong si chok ji hoi but pene hengno dak sun dokok ji me person an bangke pabir ponang ji National Commission for Women mate NCW alang litum hin pending je ponlo 3 days ang bong ni thomang bong bang so full report ke nang pinang ji pro Lapenke Nikki a family tum phan bang protection pinang ji pro all India tum same bang so abirta bang ke Chethan lo Lapenke justice pinang ji pusi kadogo bi tum same hang taram ponlo ning je ponlo social media long sitame acquisition mang kala lo justice long poma India long justice system ko ano ke chat labang solam mang ke dokolo itu ma society long mage la dowry system mang ke ave sitame abi wipit same ko mani bang ke tangka mahapan pathe rong lason sitame do asi penan ke do punon also ken punon tangka mahapan mang ke kalite nang jile tum tangka pan pathe bensi ko mani phan ke en ko mani phan ke do pulotang te a lifelong mate in future itu mak kai long stame isi Athengno dagason mate sungkrung son de kokra thek iritum ning ching sampa menangji ning chorpa menangji lalu protang de iritum long thangna de kisung stame velo tangka mahale avis tame kaching hon mange kai ki son siritum ching hon ponpo iritum puthor isia topic thanang halas tame tangka joine lo halaso ki samen ke Nishchit case pulo bangso abirta lake Bangalore long abirta lo inut Nishchit pu ausudalo Ningkan cricket hong alang li school dam lo Lapenke api tuition dam lo Lapenke kai ke 7:30 8 o'clock lo plotang te hem nang lipo same July 30 2025 hala so arni bangke 8 o'clock an same Nishchit bangi hem nang le delo alang tumang mathalo mate api apo tumang mathalo traffic jam het posi Nishchit bangke nangni derchat thailo mene Lapenke komani ajirpur tumben chiki rong bon jui rong bon busi mathalo sitame api 10 o'clock 10:30 aloman no nangli le delo amar si alang litum Mata sungkrung hal zubai kupi ponma koson ponma pulo alang litum tebok te rairi lo seme theglong le delo amar si police tumhan inform no Lapenke alang litum isi CCTV footage mate CCTV a video seme alang tum thek ponong lo halaso a video along halaso video footage along inu damunit helmet chikup chok alang li Nishchit phansi ke thapon Lapenke bangso video long kelang ateng pulotang te Nishchit bang alang li ning ke hang ben sikidun hala so munit long ning ke hang ben sikidun la son lo la se question ma ke hala so munit komat lo Nishchit kachini ya munit ba mate Nishchit alang li chi ne munit long si kidun lo
api 1:30 alam ajo alam alang litum phone calls long lo Lapenke Nishchit Apei bang si kedeng don Lapenke hala so amunit kaning jege la son lo nang sopo ke nelong sido 5 lakhs nang pinon nang sopo phan ke lobo polo Nishchit Apei bang samay thirik jok lo alang li tum api family tum matching wai lo Lapenke bang so 5 lakhs tangka ki pg pan se me ready lo sida me hala so amunit poisa ke hang bang alang li allocation mate tangka ke thon dam nang je dim change boy api bang ke ing samring samdem Nishchit a family tum phan pulo police tum phan thanri thano pulo tangte pula bang so a warning people no sida me Nishchit apo bang ma thalo lason ke chok chede ji thanang ji pulo se alang li thano la si hala first location tangka ki pidam ji adim hut bang ke alang li la police tum samay chipon achar police tum samay dolo samay hala so amunit bang ke theklong lok ne pipone poisa bang ke alang li mate bang so tangka bang ke endon de delo marsi alang li location la tu paklo hadak wanon polo tangka bang hala so dim bidam non polo sitame la kidnappers bang mate la 5 lakhs ke hang bang alang li bang hala so tangka bang stame enam de dat apike phone calls tame ave thangta ave ing sam dem Lapenke Nishchit a family tum call back ji bhan bor ilo same receive se dat police tumang bor ibom no alang litum bang so phone calls pen alang litum trace bob no konat pen si phone and call ma pu sitame hala bang ta repic pu ilong pen ilong allocation change voice si chepaklang pu Nishchit Apei pu tumang ke alang tum ke matha sung pik lo athe alang litum phone calls tame hala sur bang receive se dat lo a bang ke le dat lo asi alang litum matha lo pene pena king no son cheplang dat lo ma pu la det ben api next arni law 415 arni gang samalompu la wrong pen police tum hani si phone call lo khada gisi kititang abang arpum do pulo banner ghata kagali pura pu atowar long si halaso kititang abang arpum mangge dolo tasi police tum tong sikot hada kadi maklong pali dam lo lapen ke lang lo pang thek lo lapen ke lang tum chini pono halake Nishchit abang arpum lo halaso bang ke Nishchit ke thielo lapen ke iphar ke me pacho elo pusipulo non bang ke isia question no kol komat si alang liphan ki pathilo lapang ke pathi same me kai chok e phar me kai chok papang thek thi ji Aphan la si police tum hada retardib lo lang lo lapang ke alang tum chini pon 7:30 ke inbodet lo hemben avidet lo lapang ke aphi thek bonong lo bang so Nishchit komani long si bike ke thapdon hala so video footage thek bonong lo lapang ke 1:30 ajo apora lo mang ke phone call nang li lo tangka hang lo 5 lakhs lapang det aphi lo mang ke 4:30 lo mang ke kititang abang apum long tan lo lesi komat lo alang li tebok terai tuma mate isi gunda gang tum si pathilo la so question mang kicheng kwe dokok lo police tum same investigation pamilo calls records and same lang pamilo la penge halaso CCTV camera lahaya video footage an same lang lablo halaso bike amulona na sigida ma pulang pamilo marsi so munit ke claim bang mate halaso kidnappers bang lage alang li tum a family along kido bang alang li ke driver bang so a family along a driver alang li menake guru murthi pusipulo hala so a munit si bang so also phan Nishchit phan kidnap on dat lo lapen ke tangka hang lo keram tang same Nishchit phan nane hong ke pajui pon nason sita me dolo mat si a philom same fere repin pen Nishchit bang same bailong che thabun thot lo alang li chini pa melo Nishchit a family tum tangka do pu la salang li la bang so sai mang e claim pon dat lo guru murthi ba ke mangge la sono Nishchit bhan bangke nepon check po la bangke tangka hang po jongsi tangka long lo plutang te Nishchit phan ke pathi lot po pathi lot lo plutang te alang li phan ke chini ne lo komasi pathi ma po chini une lo se alang li ma thalo jongsi Nishchit phan lo plot lo plutang te hala Nishchit bangke guru murthi bangke chini pa me thandet po laso joini si alang li bang pathi lot po ma thalo la bangke si alama alang li chini de lo police pan hala bang so case dong involve elo po chini de lo la soposi alang li hala so poisa jame hala so tangka jame enam de det si alang li hala uso phan bangke pathi lot lo kejutsi ke alang li phan nebing nang pon check lo alang li ke kadisi bori lo pula pange police tom han same nu pak pen ke tengkheng ji phan bori lo pu stame alang li phan nebing nang pon check lo si bangso tomu pen iri tom ison soni ar muchini dam long lo ison mangela son no iri tom ahu tour ke a ke lo tom ke iri tom ahu tour ke cheman thek the det taiji mate cheman det taiji same iri tom chini che thek tom si iri tom ahu tour same ke cheman mate iri tom tebok terai tum si iri tum ahu tours tame ke cheman man asiri tum chini une komar si iri tum ahu tour mapu non samela Nishchit Apei po mate family tum mang chini ne je guru murthi alang tum hema driver marsi alang tum Asopo Nishchit phan ke kidnap det lo alang tum chini alang tum suspect masi suspect pe
sami ki jutsi bangke alang litum long ki claim mate a driver mat si kidnap on kopi polo tangka join 5 lakhs vet tangka join lasi komba ne bangke ilitum Athengno bangke mesen jirpo mesen jirpi mesen ason nang ciparjan bang sami dokok tai ji sami ilitum chere pignang ji labang sopir the non lom ke Ningchit thai masya ave ilong dorapera munit tumat sitame ilitum hutur cemande ta thek Ningthelo nari tumbang so a video pen ison soni alam chinilo mate ison soni asabo bak janong lupusi tum kapre video long le puthore tum tong thuna dobe thame kardom